Denise. Get a move. Nii, kes siis esimesed? Kes siis esimesed? Sada, sa ei tähe enam. Okei, no siis ta reedel saab siia. Sa tahad ka koolistada? Noh, ma olen juba väistanud. Noh, koolistanud, ma olen toh koolist. Ma olen ühe Sirvi praegu siis selja taga on andnud. Ma väikult sa oled mikrooni kausi juures, ma ei tea. Okei. No, kus sa oled siin, noh? Noh, nii, kaunistagi siis üleval poolt. Kuidu sa oled küll? Aga kogu, mis sa saad? Või noh? Saate siin enne, aga siit mulle. Ma tulen kohe teie enne. Et kui tulis tooli, siis kui... Ma ei ole lõpeta, siis saab elu. Soid. Või tarin ja lõpeta. Kui kui te teet just? Ma kutsun Okay. No,